מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף צדיק ג עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט א מחלוקת צווישן רב נחמן מיט רב ששת. וואס איז זיין די הלכה? א איד איז בדרך רחוקה. ער קען נישט יעצט קומען מאכן קרבן פסח. נאר וואס, היינט נאכט ביי די סדר נאכט וועט ער שוין יא זיין אין ירושלים. ער וועט דא צוריק זיין אויף צייטנס און ער וועט קענען עסן דעם קרבן פסח. קען ער זאגן פאר זיין חבר, קוק אהער, איך בעט דיך דו גיי מיר מאכן דעם קרבן פסח, אזוי היינט נאכט וועל איך קענען עסן און יוצא זיין די מצוה. ר' נחמן זאגט, יא, געזונטערהייט, קענסט בעטן א חבר, ער קען צוגרייטן די קרבן פסח פאר דיר, היינט נאכט קומסטו אריין קיין ירושלים, עסט דא זיין ביי די סדר, אוודאי זאלסטו מיטעסן, נישט קיין שום פראבלעם. רב ששת זאגט ניין, דו קענסט נישט שיקן א חבר ווען דו ביסט אין א מצב וואס דו אליינס קענסט נישט גיין ברענגען דעם קרבן פסח, היות דו ביסט דאך נישט אין ירושלים קענסטו אליינס נישט ברענגען דעם קרבן פסח, אויב אזוי קענסטו נישט בעטן א צווייטן ער זאל מאכן פאר דיר דעם קרבן און היינט נאכט זאלסטו עסן. מיט דעם לאמיר אנהייבן זעקס שורות פון אויבן דף צדיק ג עמוד א'. קומט ר' נחמן און זאגט ר' נחמן, איך האב א ראיה צו מיך, איך האב א ברייתא, וואס פון יענע ברייתא זעה איך קלאר די הלכה איז ווי מיך, איך קען יא בעטן א צווייטן, דו גרייט מיר צו מיין קרבן פסח, דו זיי מיין שליח פאר די שחיטה, און היינט נאכט וועל איך זיין אין ירושלים, וועל איך עס עסן ביי די סדר. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן. אונז האבן א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אזוי, אלו שעושין את השני, די מענטשן וואס האבן נישט געקענט מאכן פסח ראשון, קענען זיי צוריק קומען א חודש, זיי זאלן מאכן פסח שני, ווער איז דאס? הזבין והזבות, והמצורעין והמצורעות, ונידות ובועלי נידות, והיולדות, השוגגין, והאנוסין, והמזידין, וטמא, ושהיה בדרך רחוקה. די אלע מענטשן, האבן דא 12 פארשידענע מענטשן, וואס געווען חלק זענען געווען טמאים, א שוגג, א אונס, א טמא'נע מענטש, ער איז געווען בדרך, די אלע מענטשן, א מאן, א פרוי, זיי אלע קענען גיין מאכן פסח שני, צוריק קומען אין א חודש, זיי האבן נישט געקענט מאכן פסח אין ניסן, נאו פראבלעם, קום צוריק אין אייר, עסטו מאכן דעמאלטס דיין קרבן פסח. פירט די ברייתא אויס, איין מינוט, אם כן למה נאמר טמא? לכאורה דארף מען דאך פארשטיין, דו האסט מיר יעצט געזאגט איינער וואס איז א אונס קען מאכן פסח שני, איינער וואס איז א שוגג קען מאכן פסח שני, האסט מיר געגעבן א גאנצע ליסט פון מענטשן וואס זיי קענען מאכן פסח שני, קומט די תורה און זאגט אונז די תורה, דבר אל בני ישראל לאמור, איש איש כי יהיה טמא לנפש או בדרך רחוקה לכם. כ'פארשטיי נישט, וואס דארפסטו בכלל דא רעדן פון א טמא'נער מענטש? ס'איז נישט נאר אז א מענטש איז געווען טמא קען ער מאכן פסח שני, אז דו ביסט געווען אונס, ביסט געווען א שוגג, קענסט דאך אויך מאכן פסח שני. און וואס די משל וואס די תורה נוצט דא, איש איש כי יהיה טמא, פארוואס רעדט מען בכלל פון א טמא'נער מענטש דא? אויף דעם שטעלט זיך די ברייתא און זאגט די ברייתא איין מינוט, למה נאמר? דו האסט א שאלה פארוואס זאל שטיין טמא? דו ווייסט נישט פארוואס ס'שטייט טמא? איך דיר קלאר ענטפערן, דאי בעי למיעבד בראשון, לא שבקינן ליה. אזוי האט שוין פריער מסביר געווען אויפן פריערדיגן עמוד, ס'איז א חידוש, כ'וואלט געקענט מיינען אזא מענטש קען יא ברענגען, אפילו דו ביסט אין א טמא'נע מצב, קענסטו בעטן א חבר, גיי מאך פאר מיר א קרבן פסח, און בעצם אזוי ווי מ'זעט ביי קרבן עולה, א קרבן שלמים, דו קענסט זאגן פאר דיין חבר, גיי מיך מאכן א קרבן, איך קען עס נישט אליינס מקריב זיין ווייל איך בין טמא, אבער דו זיי מקריב א קרבן פאר מיר. וועסטו קומען טענה'ן איין מינוט, אונז ווייסט מען דאך ביי קרבן פסח איז אנדערש, די תורה זאגט אונז איש כפי אכלו, וואס דאס מיינט אז איך קען נאר מאכן די שחיטה פאר א מענטש וואס קען עסן, און דו ביסט דאך א טמא'נער מענטש קענסט נישט עסן. אויף דעם זענען מפרשים זאגן זיי קלאר, ניין, ווער גייט אריין איש כפי אכלו, דאס א מענטש איז א חולה, ער איז א זקן, ער איז שוין א אלטער מענטש ער קען נישט עסן, במציאות ער איז נישט בכח צו עסן, אויף דעם זאג איך, איין מינוט, דו ביסט א מענטש וואס קען נישט עסן, אויב אזוי גיי נישט שעכטן א קרבן פסח פאר דיר, און דו מעגסט נישט שעכטן פאר אזא סארט מענטש א קרבן פסח. אבער א טמא'נער מענטש, וואס ער בעצם, פון זיין זייט, ער איז ראוי צו עסן, ער איז געזונט, ער איז שטארק, אים פעלט אליינס גארנישט, ער וויל עסן, נאר וואס, גראדע איז ער א טמא'נער מענטש, און ער קען נישט עסן מן התורה. איז אפשר וואלט איך געמיינט צו זאגן, אין איש כפי אכלו פאלט ער נישט אריין, און למעשה אזוי ווי איך זע איינער קען מאכן א עולה קען מאכן א שלמים, קען ער אויך שיקן א צווייטן צו זאגן, דו גיי מיר מאכן א קרבן פסח. קא משמע לן זאגט אונז די תורה, ניין, זאלסטו וויסן, דו קענסט נישט, איש איש כי יהיה טמא, אז דו ביסט א טמא'נער מענטש, אפילו במציאות קענסטו עסן, דו פאלסט נישט אריין אין איש כפי אכלו, אבער מציאות איז ביסט א טמא'נער מענטש, איך לאז דיך נישט גיין שעכטן, און נישט אוודאי דו קענסט נישט, נאר גיי מיר נישט שיקן קיין שליח, זאלסט נישט מיינען אז ווייל דו ביסט טמא מעגסט נאך אלץ שיקן א צווייטן ער זאל מאכן א קרבן פאר דיך. איז זאגט די ברייתא דו ווייסט פארוואס די תורה זאגט אונז די ווארט טמא? צו מחדש זיין אז א טמא'נער מענטש קען נישט שיקן קיין שליח. איז די ברייתא ממשיך און זאגט די ברייתא אקעי ווייסט וואס, טמא האסטו מיר פארענטפערט. אלא אם כן למה נאמר בדרך רחוקה, פארוואס שטייט אבער אין פסוק אבער או בדרך רחוקה לכם, פארוואס לייגסטו מיר צו דעם ווארט בדרך רחוקה, דאס איז דאך אויך נאר א משל פאר איינער וואס איז געווען א מזיד, אבער לכאורה איז דא אסאך משלים, אסאך מעשות וואס דו קענסט מיר ברענגען, איינער וואס איז א מזיד און ער קען נישט ברענגען פסח אין ניסן און ער קען צוריק קומען אין אייר, וואס דארפסטו מיר דאס ברענגען? ענטפערט די ברייתא לפוטרו מן הכרת, צו זאגן ווייסטו וואס, אזא מענטש, ער איז פטור פון כרת. און האבן שוין געשמועסט אז לפי ר' נחמן איז דא איין וועג ווי מ'לערנט עס, רב ששת לערנט אויף א צווייטן וועג. אבער די משנה וואלט באמת געדארפט זאגן, קוק אהער, די ברייתא וואלט געדארפט זאגן, איך האב דיר געברענגט טמא צו זאגן אז ער מעג נישט שיקן א שליח צו גיין ברענגען קרבן פסח. און איך האב דיר געברענגט דרך רחוקה, זאגן אויכעט, שיק מיר נישט קיין שליח הגם דו קענסט אנקומען היינט נאכט און דו מעגסט עסן, גיי מיר נישט שיקן קיין שליח. אבער דאס איז נישט וואס די ברייתא זאגט. די ברייתא זאגט נישט דאס איז די סיבה פארוואס די תורה דערמאנט בדרך רחוקה. די סיבה פארוואס די ברייתא ברענגט, פארוואס די תורה ברענגט בדרך רחוקה, איז צו זאגן לפוטרו מן הכרת. דאס הייסט א שליח שיקן, אוודאי קען איך יא. זע איך קלאר כמאן דאמר הורצה. זע איך קלאר אז ווען די תורה זאגט מיר או בדרך רחוקה, געזונטערהייט גיי שיק א שליח. ווייל טאמער וואלסטו מיר געוואלט זאגן אז די גאנצע ווארט בדרך רחוקה קומט צו זאגן מעגסט נישט שיקן קיין שליח, אזוי ווי די טמא'נע וואס מ'האט יעצט פריער געזאגט אז ער מעג נישט שיקן קיין שליח, וואלט דאס געדארפט זיין די ברייתא, וואלט די ברייתא געדארפט זאגן אם כן למה נאמר בדרך רחוקה, וואלסטו מיר געדארפט זאגן די זעלבע זאך אז איך לאז אים נישט שיקן א צווייטן, אזוי ווי דו זאגסט מיר ביי די טמא'נע מענטש. פארוואס זאגסטו מיר די סיבה איז פארוואס לפוטרו מן הכרת? זע איך קלאר פון דעם די ברייתא געהאלטן אוודאי א שליח קענסטו יא שיקן. אז דו ווייסט וועסט זיין היינט נאכט אין ירושלים, שיק א צווייטן זאל ער גיין מאכן א קרבן פסח פאר דיר, און דו עסט עס עסן היינט נאכט. איי וואלט איך געמיינט אפשר. א רגע, דו האסט א וועג צו ברענגען קרבן פסח, דו קענסט דאך שיקן א צווייטן, אפשר אז דו האסט דאס נישט געטון באקומסטו כרת? קא משמע לן לפוטרו מכרת, הגם מען האט א וועג צו ברענגען קרבן, הגם מען האט א וועג יוצא זיין די מצוה, נישט געזארגט, ווילסט מאכן פסח שני, געזונטהייט מאך פסח שני און דו ביסט פטור פון כרת. איז אגב מ'האט יעצט געברענגט די ברייתא פרעגט די גמרא א קשיא, איין מינוט, אשה בשני מי מיחייבא? דו האסט מיר יעצט געברענגט דא נידות האסטו מיר געברענגט, יולדות האסטו מיר געברענגט, זבות, דאס הייסט מ'רעדט דא פון פרויען אויכעט אז זיי קענען מאכן פסח שני, פרעג איך דיך אשה בשני מי מיחייבא, א פרוי דארף מאכן פסח שני? והתניא אונז האבן געלערנט, יכול לא יהו עושין את השני אלא טמא נפש, כ'וואלט קען מיינען אז ווער איז א מענטש וואס איז א קאנדידאט צו מאכן פסח שני, דאס איז נאר א טמא נפש, ושהיה בדרך רחוקה, אדער א מענטש וואס איז געווען אויף א ווייטן וועג. זבין ומצורעין ובועלי נידות מנין, ווי ווייס איך איינער וואס איז א זב? אדער א מאן וואס איז געווען א בועל נידה? אדער א מאן וואס איז געווען א מצורע פון ווי ווייס איך אז ער קען אויכעט מאכן פסח שני? תלמוד לומר פאר דעם שטייט אין פסוק איש איש כי יהיה טמא לנפש, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, ווילאנג דו ביסט א איש איש וואס איז טמא לנפש, זאלסטו וויסן קענסטו גיין מאכן א קרבן פסח. אבער פון וואס די גמרא וויל ארויסברענגען דא איז, זעהן מיר דאך אזוי, די ברייתא פרעגט, ווער קען מאכן פסח שני? נאר מענער. דו זעהסט דאך דו רעדסט נאר פון א זב, א מצורע, בועל נידות, זעה איך דאך אלעס מ'רעדט דא פון מענער, און זיי קענען מאכן פסח שני, זעה איך דאך קלאר אז א פרוי, זי קען נישט מאכן פסח שני. און וואס ביסטו מיר פריער געקומען מיט א גאנצע ליסט פון פרויען וואס זיי קענען מאכן פסח שני, לכאורה דא די ברייתא זאגט מיר קלאר, ווי ווייס איך אז די מענער קענען מאכן, תלמוד לומר איש איש. אבער א פרוי נישט. ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא רבי יוסי, הא רבי יהודה ורבי שמעון, די ברייתות איז די זעלבע מחלוקת וואס מען האט שוין פריער געהאט, הא רבי יוסי, די ברייתא וואס זאגט אונז אז א פרוי קען מאכן פסח שני, דאס איז שיטת רבי יוסי, וואס ער האט געהאלטן אזוי ווי בשני איז דא א חיוב פאר א פרוי, און אוודאי און אוודאי בראשון איז אויך דא א חיוב פאר א פרוי, מה שאין כן רבי יהודה מיט רבי שמעון, זיי ביידע האבן געהאלטן אז א פרוי האט נישט קיין חיוב צו מאכן פסח שני, יא רבי יהודה האלט טאקע אז זיי מעגן מאכן, אבער א חיוב האבן זיי אוודאי נישט צו מאכן, אדער רבי שמעון האלט אפילו בכלל זיי טארן נישט מאכן פסח שני. איז די ברייתא וואס האט גערעדט און האט געפרעגט נאר פאר מענער פון ווי ווייס איך אז זיי קענען מאכן פסח שני פאר יעדע זאך, דאס גייט כשיטת רבי יהודה מיט רבי שמעון וואס זיי האלטן א פרוי באמת טאקע נישט מחויב. די ברייתא וואס זאגט אז פרויען אויך זיי דארפן מאכן פסח שני, דאס גייט כשיטת רבי יוסי, וואס ער האט געהאלטן אז פרויען זענען מחויב, און פאר דעם זאגט די ברייתא, נידות, און שפעטער האסטו זבות, מצורעות, די אלע זענען פרויען, זיי זענען אויך מחויב צו מאכן פסח שני. זאגט די גמרא ווייטער. אונז ווייסט מען ביז אהער אז א מענטש וואס גייט נישט ברענגען קרבן פסח באקומט ער כרת דערפאר. די שאלה איז יעצט אזוי, איך פארשטיי דו ביסט במזיד נישט געגאנגען ברענגען דיין קרבן פסח באקומסטו כרת, אקעי. ווען איך גיי יעצט מאכן אבער פסח שני, נעם איך אוועק דעם כרת? איז דאס מבטל מיין כרת וואס איך האב יעצט גענומען אויף זיך? פארקערט אויך, לאמיר זאגן איך האב נישט געקענט מאכן פסח ראשון, און איך האב אויך נישט געמאכט פסח שני, באקום איך יעצט אויף פסח שני, דאס אליינס איז מיר יעצט מחייב כרת? און דאס די גמרא גייט יעצט אדורכגיין און מסביר זיין דריי פארשידענע שיטות ווי אזוי ארבעט די חיוב כרת. איז לאמיר מאכן א שטיקל הקדמה אבער דאס איז קלאר אז פסח ניסן, דאס הייסט פסח ראשון, א מענטש האט במזיד נישט געמאכט קיין קרבן פסח, מען זאגט אים רבי איד, גיי מאך א קרבן פסח, ס'איז ערב פסח היינט, היינט נאכט עסט מען די סדר, היינט נאכט עסט מען קרבן פסח, קום מאך א קרבן פסח. און ער זאגט ניין, במזיד, איך בין נישט אינטערעסירט, איך וויל עס נישט מאכן. און יעצט נאכאמאל, קומט מען אים דערמאנט קרבן פסח שני און מען זאגט אים רבי איד, קום מאך פסח, ס'איז היינט פסח שני, ברענג א קרבן. ער זאגט ניין, איך בין נישט אינטערעסירט, איך וויל נישט מאכן פסח. דאס הייסט, סיי פסח ראשון און סיי פסח שני איז ער געווען א מזיד, דאס לכולי עלמא האלט יעדער איינער, אזא איד באקומט כרת. נאר וואס, דו קענסט דאך נישט באקומען צוויי מאל כרת, כרת פשט איז אויף אים אליינס געשעהט כרת, גייט יונג שטארבן, צו וואס זאל נאר געשעהן, אבער די אלע זאכן קען נאר געשעהן איין מאל, איז אז דו ביסט געווען א מזיד, און דו ביסט געווען א מזיד, סיי פסח ראשון סיי פסח שני, לכולי עלמא אוודאי באקומסטו כרת. דאס איז אויכעט קלאר אז דו ביסט געווען א שוגג, דו האסט פארגעסן, איך האב פארגעסן אז היינט איז פסח ראשון, קומט פסח שני, שוין ווייטער די איד האט פארגעסן, היינט איז פסח שני, נישט אין פסח ראשון האט ער געברענגט א קרבן, און נישט אין פסח שני האט ער געברענגט א קרבן. איז ווייטער דאס איז קלאר דו ביסט געווען א שוגג, קיין כרת קען איך דיר נישט געבן דערפאר, אקעי ביסט א שלמזל וואלסט געדארפט מקיים זיין די מצוה, אבער כרת? ניין, דאס קענסטו נישט באקומען דערפאר. איז נאכמאל, סיי מזיד מיט מזיד, אוודאי ביסטו חייב כרת, שוגג מיט שוגג, אוודאי ביסטו נישט חייב כרת. די שאלה איז יעצט אבער פארקערט, אויב בין איך געווען פסח ראשון בין איך געווען א מזיד, פסח שני דא בין איך געווען א שוגג, וואס איז יעצט די הלכה? למעשה פסח ראשון בין איך דאך געווען א מזיד, אבער למעשה פסח שני בין איך געווען א שוגג, אדער פארקערט. וואס איז אויב פסח ראשון בין איך געווען א שוגג, כ'האב פארגעסן, אבער פסח שני האב איך מחליט געווען ניין, איך בין נישט אינטערעסירט, איך וויל נישט מאכן קרבן פסח, באקומט יעצט כרת דערפאר צו נישט? דאס די גמרא גייט יעצט קלאר מסביר זיין. זאגט די גמרא, תנו רבנן, חייב כרת על הראשון, וחייב כרת על השני, דברי רבי. זאגט רבי, זאלסטו וויסן, אז דו מאכסט נישט קרבן פסח בראשון ווייל דו ביסט געווען א מזיד, אפילו שפעטער ביסטו געווען א שוגג פאר פסח שני, אדער פארקערט, דו ביסט געווען פסח ראשון א שוגג, אבער פסח שני ביסטו געווען א מזיד, זאלסטו וויסן, חייב כרת. איינס האט נישט מיטן צווייטן. פסח ראשון ביסטו איינמאל געווען א מזיד, פיין, גלייך ביסטו חייב כרת. פסח שני ביסט געווען א מזיד, אויב אזוי ביסטו חייב כרת. איי, שרייסטו חי וקיים, אויפן צווייטן מאל בין איך געווען א שוגג, אדער פארקערט שרייסט חי וקיים, פסח ראשון בין איך געווען א שוגג, יעצט בין איך טאקע געווען א מזיד, גייט נישט אן. פסח ראשון ביסט געווען א מזיד, חייב כרת. פסח שני ביסט געווען א מזיד, אפילו פריער ביסטו געווען א שוגג, חייב כרת. ווי די גמרא גייט מסביר זיין, רבי האט געהאלטן, ס'איז אלעס רגל בפני עצמו. פסח ראשון, פסח שני האבן נישט קיין שייכות מיטן צווייטן. אין תורה זאגסטו א חיוב כרת, סיי ווען דו ביסט עובר במזיד פסח ראשון, סיי דו ביסט עובר במזיד פסח שני. דאס איז שיטת רבי. רבי נתן אומר, רבי נתן זאגט, חייב כרת על הראשון, ופוטר על השני. רבי נתן זאגט ניין. אז דו ביסט געווען א מזיד אין פסח ראשון און שפעטער ביסטו געווען א שוגג, אויף דעם פסח ראשון ביסטו געווען א מזיד, חייב כרת. וואס איז אבער פארקערט, אז דו ביסט געווען פסח ראשון ביסטו געווען א שוגג, אבער פסח שני ביסטו געווען א מזיד, אויף דעם זאגט ער ניין, דא האלט איך שוין נישט אזוי ווי רבי אז דו באקומסט כרת דערפאר. פסח שני איז נישט א נייע יום טוב וואס איז מיר נאכאמאל מחייב כרת אויב בין איך דא געווען א מזיד. פארדעם אויב בין איך געווען פסח ראשון א מזיד און פסח שני בין איך געווען א שוגג, חייב כרת, ווייל למעשה פסח ראשון ביסטו געווען א מזיד. אבער פארקערט, אויב אויף פסח שני בין איך געווען א מזיד, און פסח ראשון בין איך געווען א שוגג, אויף דעם זאגט ער ניין, דא האלט איך, און איך קריג זיך מיט רבי, און איך האלט דו ביסט פטור. און ווי די גמרא גייט מסביר זיין, אז די שני איז א תשלומין דראשון. די שני געט דיך נאכאמאל א טשאנס צו ברענגען קרבן פסח, אבער תקוני לא מתקני ליה, די דאס וואס דו האסט קאליע געמאכט אין פסח ראשון, אז דו האסט נישט געברענגט במזיד א קרבן פסח, און דאס איז דיך מחייב כרת, קען דער פסח שני נישט אוועק נעמען פון דיך. און פאר דעם אפילו דו ביסט געגאנגען מאכן א פסח, און אפילו דו האסט געמאכט פסח שני, זאלסטו וויסן, דו האסט עובר געווען חייב כרת, ביסט געווען א מזיד אין פסח ראשון, דער חיוב כרת בלייבט אויף דיך און דאס גייט נישט אוועק. די דריטע שיטה איז ר' חנניה בן עקביא אומר, ר' חנניה בן עקביא זאגט, אף על הראשון אינו חייב כרת, אלא אם כן לא עשה את השני. און ער גייט מיט א נייע מהלך און ער זאגט, איך קריג זיך אויף רבי, איך קריג זיך אויף ר' נתן, איך האלט אז דער פסח ראשון מיט פסח שני זענען קאנעקטעד, ס'איז איין לאנגע יום טוב. ווען ביסטו חייב כרת? דאס איז נאר אז דו ביסט געווען א מזיד בראשון און בשני אויכעט. דער שני געט דיך א טשאנס צו מתקן זיין דעם ראשון. סאו אז דו ביסט געווען בראשון ביסטו געווען א מזיד, און בשני ביסטו געווען א שוגג. זאג איך דיר אקעי, איך קען דיך נישט מחייב זיין כרת, ווייל למעשה דו וואלטסט געקענט יעצט מתקן זיין אויף פסח שני, נאר ביסט געווען א שוגג האט פארגעסן, וויאזוי קען איך אים גיין מחייב זיין כרת? פארקערט אויכעט, אויב פסח ראשון ביסטו געווען א שוגג, פסח שני ביסטו געווען א מזיד, קומט דאך אויס קען איך דיך נישט מחייב זיין אויף כרת, ווייל למעשה אין די גאנצע לאנגע מעשה איינמאל ביסטו געווען א שוגג, אז דו ביסט איינמאל געווען א שוגג, קען איך דיך נישט מחייב זיין אויף כרת. זאגט רבי חנניה די איינציגסטע צייט ווען איך קען דיך מחייב זיין אויף כרת, דאס איז נאר דו ביסט געווען א מזיד סיי פסח ראשון און א מזיד אויכעט סיי פסח שני, פארוואס ווייל שני תקנתא דראשון הוא, ס'איז איין לאנגע יום טוב, ס'קומט מתקן זיין איינער דעם צווייטן, איז וויבאלד איינמאל בין איך געווען א שוגג, אויב אזוי גלייך קען איך דיך נישט מחייב זיין כרת. זאגט די גמרא ואזדו לטעמייהו, יעדער איינער גייט לפי זיין שיטה, און זאגט די גמרא אזוי, דתניא מיר האבן געלערנט, גר שנתגייר בין שני פסחים, א גר האט זיך מגייר געווען ראש חודש אייר, צווישן פסח ראשון און צווישן פסח שני איז ער זיך מגייר, מוז ער גיין מאכן פסח שני יעצט? די זעלבע זאך אויך וכן קטן שהגדיל, א קטן וואס האט געזען שני שערות, יעצט איז ער א גדול, בין שני פסחים, דאס איז געשען צווישן די ביידע פסחים. חייב לעשות פסח שני דברי רבי, זאגט רבי, דער איד מוז גיין מאכן פסח שני, דער גוי וואס האט זיך מגייר זיין, ער מוז גיין מאכן פסח שני. לאמיר זען צו דאס שטימט, איז דער תירוץ לכאורה פשוט. שיטת רבי איז דאך געווען אז דאס איז יעדע איינס איז רגל בפני עצמו, דו קענסט באקומען כרת סיי אויפן ראשון און סיי אויפן שני קענסטו באקומען כרת. אויב אזוי זעה איך דאך ער האט געהאלטן יעדע איינס איז ממש א יום טוב פאר זיך אליינס. אויב אזוי, טאמער איז א יום טוב פאר זיך אליינס, קומט אויס אז איך בין נישט געווען מחויב פסח ראשון, אבער יעצט בין איך שוין יא מחויב. אוודאי מוזטו גיין האלטן פסח שני, ווייל זיי האבן נישט קיין שייכות איינס מיטן צווייטן. כ'פארשטיי טאקע ראשון האסטו נישט געמאכט, אבער שני מוזטו מאכן, ווייל די שייכות צווישן זיי איז נישט דא. יעדעס איז א יום טוב פאר זיך אליינס. ורבי נתן אומר רבי נתן זאגט ניין, כל שזקוק לראשון זקוק לשני, כל שאין זקוק לראשון אין זקוק לשני. ער זאגט ניין, ס'איז געבינדן איינס מיטן צווייטן, די שני איז נאר א תשלומין דראשון הוא. פארדעם אז דו ביסט נישט געווען מחויב צו מאכן פסח ראשון, ווייל דו ביסט געווען א גוי, ווייל דו ביסט געווען א קטן, אויב אזוי פאר דיר נישטא קיין שום סיבה זאלסט קומען מאכן פסח שני. איז פרעגט די גמרא במאי קמיפלגי, אונז האבן שוין אויסגעשמועסט דא די מחלוקת צווישן זיי, אבער לאמיר פארשטיין באמת וואס איז די מחלוקת צווישן רבי ר' נתן מיט ר' חנניה בן עקביא, זאגט די גמרא פשוט, רבי סבר שני רגל בפני עצמו הוא, רבי האט געהאלטן, אזוי ווי מ'האט פריער אויסגעשמועסט, שני איז רגל בפני עצמו הוא, יום טוב ראשון, פסח, דעמאלס איז דא א צייט ווען דו קענסט באקומען כרת אז דו ביסט געווען א מזיד, פסח שני ביסט געווען א מזיד, גייסטו באקומען כרת, ווייל רגל בפני עצמו זיי האבן נישט קיין שייכות איינס מיטן צווייטן. פארדעם האט מען געזאגט לגבי דעם קטן לגבי דעם גר, מוזן זיי נישט האלטן, מוזן זיי האלטן איינס אפילו זיי האבן נישט געהאלטן די ערשטע, ווייל ס'איז צוויי פארשידענע זאכן. רבי נתן סבר, רבי נתן האלט, שני תשלומין דראשון הוא, די שני איז נאר א תשלומין, דו האסט נישט געברענגט דיין פסח אין ניסן, געב איך דיר נאכאמאל א טשאנס קענסט ברענגען דיין קרבן אין אייר. אבער תקוני לראשון לא מתקני ליה, צו מתקן זיין עפעס, צו גיין פאררעכטן, אוועקנעמען דעם כרת וואס איך האב מיך מיך גוזר געווען, וויבאלד ווייל איך בין געווען א מזיד בראשון, דאס קען ער נישט אוועקנעמען. פארוואס ווייל שני תשלומין דראשון הוא, אבער תקוני לא מתקני ליה. רבי חנניה בן עקביא סבר, שני תקנתא דראשון היא, אז שני איז א תקנתא דראשון, עס איז איין לאנגע יום טוב, פסח ראשון און פסח שני גייען צוזאמען, אז איינמאל האב איך א תירוץ פארוואס דו האסט נישט געמאכט קיין קרבן פסח ווייל איך בין געווען א שוגג, כאטשיג וואס פארדעם אדער נאכדעם בין איך געווען א מזיד, אבער איך בין נישט געווען א גאנצע מזיד ווייל א חלק פון די מעשה בין איך געווען א שוגג, ווייל ס'איז אלעס איין יום טוב היא, שני תקנתא דראשון היא ס'איז אלעס איין לאנגע יום טוב. איז זאגט די גמרא ושלשתן מקרא אחד דרשו, די מחלוקת צווישן אלע דריי, אזוי ווי מ'זעט דא קלאר די מחלוקת, איז מקרא אחד דרשו, זיי האבן געהאט איין פסוק, און די וועג וויאזוי מ'טייטשט אויס דעם פסוק, פון דעם וואס יעדער איינער האט עס אנדערש געלערנט, פון דא שטאמט די מחלוקת צווישן רבי מיט רבי נתן מיט רבי חנניה בן עקביא. און די גמרא איז מסביר, אינעם פסוק שטייט והאיש אשר הוא טהור ובדרך לא היה. וחדל לעשות את הפסח, א מענטש, אלעס געווען פיין און וואויל ביי אים, ער האט נישט געהאט קיין שום סיבה נישט צו מאכן קרבן פסח, ער איז נישט געווען אונטערוועגנס, ער איז נישט געווען טמא, זאגט אונז די תורה, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, זאלסטו וויסן ס'קומט דיר כרת. און די תורה ענדיגט צו, כי קרבן ה' לא הקריב במועדו, חטאו ישא האיש ההוא. לכאו' דארף מען פארשטיין דעם סוף פונעם פסוק. וואס לייגט מיר די תורה דא צו, כי קרבן ה' לא הקריב במועדו חטאו ישא האיש ההוא? זאגט די גמרא אזוי, רבי סבר, רבי האלט, וחדל לעשות הפסח ונכרתה דלא עבד בראשון. די ערשטע חלק פונעם פסוק באציט זיך אויף קרבן פסח אין ניסן. די תורה זאגט דיר אז דו האסט נישט געמאכט, דו ביסט נישט געווען טמא, ביסט נישט געווען בדרך רחוקה, זאלסטו וויסן ונכרתה הנפש ההיא, דאס איז אבער נאר פאר פסח ראשון. איז אי נמי לייגט מיר די תורה צו נאך א פאל, קרבן השם לא הקריב במועדו בשני, זאגט דיר די תורה כי, כי קען איך דאך אויסטייטשן פיר פארשידענע וועגן, איז זאגט רבי כי מיינט צו זאגן נאך א פאל, או, אדער ס'איז געווען קרבן השם לא הקריב במועדו, דו האסט במזיד נישט געברענגט פסח שני, זאלסטו וויסן חטאו ישא האיש ההוא, אויף דעם באקומסטו כרת. איז קומט רבי און זאגט רבי דעם פסוק צוטיילט מען אין צוויי פארשידענע חלקים. די אנהייב פונעם פסוק רעדט זיך פון פסח ראשון, איז זאגט די תורה במזיד האסט נישט געמאכט פסח ראשון, איז כרת. נאך א פאל, אי כי קרבן השם לא הקריב במועדו, זאלסטו וויסן חטאו ישא האיש ההוא, אויף דעם באקומסטו אויכעט כרת. פרעגט די גמרא איין מינוט, איך פארשטיי דו נעמסט דעם ווארט כי און דו טייטשסט עס כאילו עס איז נאך א פאל, אבער וממאי דהאי חטאו ישא כרת הוא, פון ווי ווייסטו אבער די ווארט ווען די תורה זאגט מיר חטאו ישא אז דאס מיינט כרת? ענטפערט די גמרא קסבר מגדף היינו מברך השם. אונז ווייסן מיר איינער וואס איז מגדף את השם באקומט ער כרת, אויף דעם דא שטייט א קלארן פסוק. די שאלה איז נאר וואס מיינט מגדף? מיינט מגדף פשוט איינער וואס שעלט דעם באשעפער? אדער ניין מגדף מיינט איינער וואס זינגט און טאנצט פאר עבודה זרה און ער רעדט קעגן באשעפער? מוז עס זיין פארן עבודה זרה אדער סתם אז איך שעלט דעם באשעפער בין איך א מגדף און פאר דעם באקומסטו כרת? זאגט רבי, איך האב געהאלטן אז א מענטש וואס איז מקלל דעם באשעפער, אפילו שטייט נישט פאר עבודה זרה, דאס מיינט אז דו ביסט א מגדף און פאר דעם באקומסטו כרת. ער זאגט אזוי, וכתיב במברך את השם, איינער וואס שעלט דעם באשעפער שטייט ונשא חטאו, די לשון אין פסוק איז דארטן ונשא חטאו, אל בני ישראל תדבר לאמר איש איש כי יקלל אלקיו ונשא חטאו. אזוי ווי אונז האבן יעצט געזאגט, אז איינער וואס איז מקלל אלקיו איז א מגדף, וואס אויף דעם באקומט ער כרת, און די תורה נוצט זיך דארט מיט א לשון ונשא חטאו. און זאג איך דיר אזוי, וגמר האי חטא דהכא מחטא דהתם, אזוי ווי ביי אונז שטייט חטאו ישא, און אזוי ווי דארטן ביי מקלל שטייט ונשא חטאו, און איך זאג דיר אזוי, מה להלן כרת, אף כאן נמי כרת, אזוי ווי איינער וואס איז מקלל אלקיו באקומט ער כרת, די זעלבע זאך איז אויכעט ביי אונז ווען די תורה נוצט זיך מיטן לשון חטאו ישא, מיינט די תורה צו זאגן חטאו ישא דו באקומסט כרת, אויף וואס טון? כי קרבן השם לא הקריב במועדו, ווייל פסח שני האסטו נישט מקריב געווען און דו ביסט געווען א מזיד, פארדעם זאג איך דיר חטאו ישא דו באקומסט כרת אויף דעם. זעה איך דאך דא שיטת רבי, ווי רבי האט קלאר געזאגט פריער, זאלסטו וויסן אז פסח ראשון ביסט געווען א מזיד, כרת. פסח שני ביסט געווען א מזיד, כרת. איי פארדעם בין איך געווען א שוגג, איי נאכדעם בין איך געווען א שוגג, גייט מיר נישט אן. די תורה זאגט מיר אין צוויי פארשידענע פעלער, זאלסטו וויסן דו באקומסט כרת, סיי אויף פסח ראשון און סיי אויף פסח שני. ורבי נתן סבר, רבי נתן האט געהאלטן ניין. וחדל לעשות הפסח ונכרתה דהאי כי לשון דהא הוא. ער זאגט ניין, דו האסט פאלש פארשטאנען דעם פסוק, דער פסוק כי מיינט נישט נאך א פאל אז פסח שני האסט נישט געברענגט, נאר וואס מיינט כי? ווייל, דהא, און ווי אזוי איז מסביר אזוי והכי קאמר רחמנא, זאלסטו וויסן, פארוואס האשה ההיא ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, פארוואס ווען דו האסט נישט געמאכט פסח ראשון, פארוואס זאלסטו וויסן אז דו באקומסט כרת, דו ביסט נישט געווען טמא, ביסט נישט געווען אונטערוועגנס, דו ווייסט וואס דו באקומסט כרת? דהא קרבן השם לא הקריב במועדו, ווייל פסח ראשון האסטו נישט געברענגט אויף צייטנס, פאר דעם חטאו ישא האיש ההוא. והכי קאמר רחמנא אזוי זאגט אונז די תורה דהא קרבן השם לא הקריב במועדו במראשון, ווייל דו האסט נישט געמאכט דעם קרבן פסח ראשון, פאר דעם באקומסטו כרת. איי א מינוט וואס טוט מיטן חטאו ישא? אונז האבן דאך פריער געזאגט חטאו ישא איז לכאורה א לשון פון כרת. זאגט די גמרא האי חטאו ישא מאי עביד ליה וואס טוט מיטן חטאו ישא? אויף דעם ענטפערט ער קסבר מגדף ולאו היינו מברך את השם, א מגדף האט נישט קיין שום שייכות נישט צו מברך את השם, וגמר האי חטא דהתם מהאי חטא דהכא, און פארקערט, מגדף האט נישט קיין שייכות צו מקלל את השם, און ווען די תורה זאגט אונז ואל בני ישראל תדבר לאמר איש איש כי יקלל אלקיו ונשא חטאו, ווייס איך נישט וואס דאס מיינט, וואס מיינט ונשא חטאו? אויף דעם זאג איך די ונשא חטאו דארטן פון מקלל, איך ברענג עס צוריק ארויף צו אונזערע חטאו ישא, אזוי ווי ביי קרבן פסח איז דא כרת, אזוי אויך דארטן ביי מקלל אלקיו באקומסטו כרת, אבער גיי נישט לערנען צו מגדף, ווייל מגדף מיינט פאר עבודה זרה. דא ווען די תורה זאגט אונז חטאו ישא, און דו ביסט פשוט א מקלל דו זאגסט גאר נאר ווערטער, אבער נישט פאר עבודה זרה, ווייס איך נישט אז דו באקומסט כרת. אבער ס'שטייט דארט ונשא חטאו, ביי אונז שטייט אויך חטאו ישא, אויב אזוי פארשטיי איך אזוי ווי ביי קרבן פסח איז דא כרת, אזוי דארטן אויכעט. וגמר האי חטא דהתם, מהאי חטא דהכא, מה הכא כרת, אזוי ווי דא ביי אונז ביי קרבן פסח איז דא כרת, אף התם כרת אזוי דארטן איז אויך דא כרת. ר' חנניה בן עקביא סבר ניין, ביידע עטס האטס פאלש געלערנט די פסוק, וחדל לעשות הפסח ונכרתה, אי קרבן השם לא הקריב במועדו בשני, זאגט ער ניין דארפסט אנדערש לערנען די פסוק, די תורה זאגט אונז האשה ההיא, דו ביסט נישט געווען טמא, ביסט נישט געווען בדרך רחוקה, ונכרתה הנפש ההיא, זאלסטו וויסן דו באקומסט נישט, באקומסט כרת, אבער ווען? כי אויב קרבן השם לא הקריב במועדו, אויב פסח שני האסטו נישט געמאכט, דעמאלטס ערשט חטאו ישא האיש ההוא, נאר דעמאלטס זאלסטו וויסן אז דו באקומסט כרת. איי והאי חטאו ישא מאי עביד ליה, וואס טוט ער מיטן חטאו ישא? אויף דעם זאגט די גמרא כדאמרן, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, אז ער לערנט עס אזוי ווי מ'האט פריער שוין געזאגט, זאלסטו וויסן, אזוי ווי רבי נתן האט געזאגט, אז מקלל איז נישט קיין חלק פון מגדף, אויב אזוי פארוואס זאגט די תורה ביי אונז חטאו ישא, צו זאגן די צוויי זאכן צוזאמען, אז מקלל, ער באקומט אויכעט כרת, אזוי ווי א מענטש וואס האט נישט געמאכט פסח ראשון, אבער אויכעט נישט געמאכט פסח שני, אין אזא פאל זאלסטו וויסן, חטאו ישא באקומסטו כרת, און איך לערן עס אריבער צו מקלל. איז וועגן דעם די גמרא יעצט מסיים, נאכדעם וואס מ'האט געברענגט אלע שיטות, און די גמרא מאכט יעצט א קורצע סיכום און קלאר אדורכשמועסן אלע שיטות. זאגט די גמרא הלכך וועגן דעם, הזיד בזה ובזה דברי הכל חייב. לאמיר צוענדיגען און קלאר פארשטיין אלע שיטות. א מענטש וואס איז געווען א מזיד סיי פסח ראשון סיי פסח שני, אוודאי באקומסטו כרת. פארוואס? ווייל דו ביסט געווען א מזיד. איז לכולי עלמא אז דו ביסט געווען א מזיד ביידע מאל, אוודאי באקומסטו כרת. שגג בזה ובזה, אז דו ביסט געווען א שוגג בזה ובזה, דברי הכל פטור אוודאי. דו ביסט געווען א שוגג קען איך דיר נישט מחייב זיין צו זאלסט זיין חייב כרת. יעצט די שאלה איז נאר, הזיד בראשון ושגג בשני, אז דו ביסט געווען א מזיד בראשון, ביסט געווען א שוגג בשני, יעצט וואס איז די הלכה? אויף דעם זאגט די גמרא פשוט, לרבי ולרבי נתן, מחייב, סיי לפי רבי וואס ער האט געהאלטן אז יעדער איז א יום טוב בפני עצמו, די מינוט דו ביסט איינמאל געווען א מזיד און דו ביסט דאך געווען בראשון א מזיד, אפילו שפעטער ביסטו געווען א שוגג, חייב כרת. לפי ר' נתן, ווייטער די צווייטע געט דיך נאר נאך א טשאנס צו מאכן א קרבן פסח, אבער קען נישט פאררעכטן דעם ראשון, אז דו ביסט געווען בראשון א מזיד, אוודאי ביסטו חייב כרת, מה שאין כן לר' חנניה בן עקביא פטור, פארוואס ביסטו פטור? ווייל אונז האבן געזאגט ס'איז אלעס איין לאנגע זאך, די מינוט וואס שפעטער בין איך געווען א שוגג, אויב אזוי קען איך אים נישט גיין מחייב זיין כרת, ווייל א חלק פון דעם איז ער געווען א שוגג. אויב אזוי. ביסט נישט געווען א גאנצע מזיד, אויב אזוי קען איך דיר נישט געבן קיין כרת. יעצט די אנדערע פאל, שגג בראשון והזיד בשני, אויב בראשון איז ער געווען א שוגג אבער א מזיד איז ער געווען בשני, פסח ראשון האט ער פארגעסן, אבער פסח שני האט געזאגט ניין איך גיי נישט מאכן פסח שני, לאמיר מאכן דעם חשבון, לרבי חייב, אזוי ווי רבי האט שוין פריער געזאגט אז יעדער איינער איז א יום טוב בפני עצמו, אויב אזוי אפילו לכתחילה ביסט געווען א שוגג אבער שפעטער למעשה ביסטו געווען א מזיד, אויב אזוי ס'איז רגל בפני עצמו, חייב כרת. לרבי נתן וואס רבי נתן האט געזאגט אז עס איז נישט קיין יום טוב בפני עצמו, נאר ס'געט דיך נאך א טשאנס צו ברענגען דיין קרבן פסח, אבער ס'קען נישט מתקן זיין, אבער נישט אז דו קענסט זיך אז יעצט דורך דעם וואס דו ביסט א מזיד אין שני באקומסטו כרת, אוודאי נישט, אויב אזוי לרבי נתן און לרבי חנניה בן עקביא, אין אזא פאל לפי ביידע ביסטו פטור. לפי רבי נתן ווייל ס'איז דאך נישט קיין יום טוב בפני עצמו, ס'איז נאר איינער וואס קען דיר העלפן און געבן נאך א טשאנס צו ברענגען א קרבן פסח, אבער צו מחייב זיין כרת דאס איז עס נישט. זעלבע זאך לרבי חנניה בן עקביא, ער האט דאך געהאלטן ס'איז אלעס איין לאנגע יום טוב, אז לכתחילה ביסטו געווען א שוגג, אפילו צום סוף ביסטו געווען א מזיד, למעשה ביסטו נישט געווען א גאנצער מזיד, ביסט דאך נאר געווען א חלק פון דעם געווען א שוגג, אויב אזוי ביסטו פטור און דו קענסט נישט באקומען קיין כרת אויף אזא זאך.